Noto bom dah. Noto bom. Hai. Halo. Dia na nak ni, bukan? Buat. Tes. Tolban dilarang memasuki area kerja kalau tidak diminta peserta ujian. Jadi silakan ambil kursimu, kamu duduk di gang 1 meter dari garis. Sama juga dengan 1 garis dari meter. Yang kamu kontrol adalah alat-alatnya, jangan di pos A mengambil ke pos B. Kita nanti yang capek mengatur kembali itu.
tes. Untuk Arjo, silakan dulu ke meja berkas biar kita persiapkan lembar penilaian eksternal. Jadi informasi juga sama Bapak penguji, lebih bagus Pak langsung satu kali distempel, baru kita nanti langsung bagi untuk lembar penguji eksternal. Eksternal Pak. Nah, kita stempel dulu, baru kita bagi-bagi, nanti biar langsung satu kali buat penilaiannya Pak. Tes. Oke, silakan ambil lembar penilaian yang masih kosong, baru kita buat. Kamu remedial di mana? Overhaul. Turn up juga kamu belum tuntas. Sudah? Jadi kamu helper di turn up dulu. Di situ dulu kamu 1 minggu. 1 minggu di sini. Begitu? Kau di dia ke listrikan. Di situ kamu helper 1 minggu. Ambil kursimu, kamu dulu di gangnya. Sambil perhatikan. Ambil kursimu di belakang gor, itu kunci. Sekarang ini sudah di mana ya? Di kontak. Oh, Anda nggak punya lampu indikator? Ada. Sekarang di sini, ini apa? Ius, ini kok sudah kamu ukur? Harus mengukur. Coba kan tes lah. Jangan tes lah. Kalau ukur.
Maktabah Futsal juga. Pernah di sini. Mana sumber arusnya? Harus sumber arus di bro, baru kita berapa tahun sama. Mana bro? Bro. Nah, sumber arusnya.
Jongkol baru buka. Belum. Ah, menurutku itu nomor 7. Kita lagi 2. Kebutuhan dong, susah. Mulai pakai dari pasal mana? Dia mulai pakai itu yuk. Ini dia.
lapui ke Rizku. Masih ada di situ, dan ngulas dari Tesla. Tunggu belajar dulu. Susah, lebih susah. Biar dia lebih masuk ke rumah jadi. Rumah jadi bukan. Soket yang boleh dimasukkan. Soket itu sambung.
Nak penjama itu video di Irfan, kan di sini di sistem kelistrikan mulai masalah. Mau nanti dapat perlu dijelaskan ini. Mau nggak? Mau itu? Jadi bisa saja. Sekarang masalahnya udah masuk arus COVID, masuk arus COVID. Masuk arus COVID. Iya, masuk. Sudah masuk aktivis.